Langkah pertama, siapkan mangkuk, kemudian masukkan air bersih ke dalam mangkuk sampai penuh. Berikutnya, tambahkan setengah sendok teh soda kue. Selamat datang di YouTube channel My TV. Jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya. Kemudian aduk-aduk soda kuenya sampai benar-benar larut. Jika soda kuenya sudah benar-benar larut, baru kemudian masukkan 1 buah lemon. Fungsi soda kue ini dapat membersihkan pestisida yang menempel pada buah dan sayuran ya. Setelah direndam selama 10 menit, kemudian lemonnya kita gosok-gosok menggunakan spons seperti ini. Setelah benar-benar bersih, baru kemudian lemonnya kita bilas menggunakan air bersih yang lain. Nah, sekarang lemonnya sudah bisa kita gunakan. Kemudian ini dibagi menjadi 2 bagian ya lemonnya. Langkah selanjutnya, ambil air lemon dengan cara diperas. Sambil memeras lemonnya, saya ingin mengucapkan terima kasih untuk semuanya yang sudah subscribe dan sudah menyalakan lonceng. Semoga sehat selalu dan semakin banyak rezekinya ya. Amin. Untuk yang belum subscribe dan belum menyalakan lonceng, masih saya tunggu dukungannya ya. Terima kasih. Lemon ini sangat baik dikonsumsi saat kita sedang influenza karena lemon meningkatkan daya tahan tubuh, meningkatkan sistem metabolisme tubuh, dan mengurangi peradangan. Ambil air lemon semuanya, kemudian jangan buang kulitnya, sisihkan terlebih dahulu. Peras sebagian yang lainnya. Lakukan langkahnya sampai airnya benar-benar habis. Jika sudah, sisihkan terlebih dahulu air lemonnya. Langkah berikutnya, bersihkan kulit lemon dari biji-bijian yang tertinggal. Jika sudah dibersihkan dari bijinya, kemudian iris-iris kulit lemonnya. Mengapa kulit lemonnya saya gunakan? Karena kulit lemon ini dapat menangkal bakteri, menguatkan daya tahan tubuh, dan bisa melawan sel kanker. Ini juga baik dikonsumsi saat kita sedang influenza. Potong-potong semua kulit lemonnya. Langkah berikutnya, masukkan kulit lemon ke dalam panci. Sambil menunggu memasukkan lemon ke dalam panci, tolong tuliskan di kolom komentar ya, video ini sudah sampai di kota mana saja. Terima kasih. Setelah semua kulit lemon masuk, kemudian kita sisihkan terlebih dahulu. Berikutnya, ambil 1 rimpang jahe yang sudah dicuci bersih. Kemudian ini diiris-iris tipis. Mengapa menggunakan jahe saat influenza? Karena jahe dapat membantu menguatkan sistem imunitas tubuh, menangkal infeksi bakteri dan virus, serta meredakan sakit otot. Setelah jahenya selesai diiris-iris, kemudian masukkan jahe ke dalam panci bersama dengan kulit lemon tadi. Langkah berikutnya, campurkan 1 sendok teh cengkeh ke dalam irisan kulit lemon dan jahe. Kenapa menggunakan cengkeh? Karena cengkeh dapat mengurangi peradangan, membunuh bakteri jahat, penawar rasa sakit mah, mengobati sakit tenggorokan, mencegah infeksi, dan juga memperkuat imunitas tubuh. Ini sangat baik digunakan saat kita flu. Kemudian tambahkan juga 1 batang kayu manis. Kayu manis ini dapat mengatasi infeksi akibat jamur, meredakan peradangan juga, dapat meningkatkan imunitas tubuh dan melawan bakteri jahat. Setelah itu, masukkan 1 liter air bersih ke dalam panci.
Langkah selanjutnya, pindahkan panci ke atas kompor, nyalakan api sedang, tunggu sampai airnya benar-benar mendidih ya. Setelah airnya mendidih, kemudian aduk beberapa saat. Selanjutnya matikan api kompornya. Lalu aduk kembali sampai uap panasnya menghilang. Kemudian diamkan selama beberapa menit sampai mencapai pada panas yang hangat-hangat kuku. Selanjutnya, jika sudah mulai menghangat, kemudian pindahkan ke dalam wadah dengan cara disaring. Tiriskan airnya sampai benar-benar tiris, baru kemudian kita buang ampasnya. Langkah terakhir, kemudian masukkan air perasan buah lemon yang sudah kita peras di awal tadi ya. Selanjutnya ini diaduk-aduk sampai semuanya tercampur secara merata. Untuk menikmatinya, tuangkan ke dalam cangkir. Ini kira-kira bisa kita konsumsi sekitar 200 ml. Jangan lupa untuk makan terlebih dahulu sebelum mengkonsumsi ramuan herbal untuk influenza ini ya. Simpan sisa ramuan ke dalam wadah tertutup, misalnya seperti botol kaca seperti ini. Sebaiknya ini diminum dalam keadaan hangat ya. Jika sudah dingin, bisa kita gunakan dengan cara merendamnya ke dalam air panas terlebih dahulu. Simpan sisa ramuannya ke dalam kulkas ya. Nah, ini kita icip. Seger banget. Ini cocok untuk meredakan batuk, pilek. Ini hangat. Ini juga rasanya enak. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya.